สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่Cofact Live Talk นะคะ Welcome everyone to Cofact Live Talk tonight ซึ่งเราจะพูด2ภาษานะคะ We will conduct in bilingual languages because today we have a foreign guest from the United States นะคะซึ่งเราก็มีแขกชาวสหรัฐนะคะวันนี้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นที่จริงๆแล้วเป็นประเด็นที่สะเทือนใจแล้วก็เกิดขึ้นมากว่า3สัปดาห์แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สายเกินไปที่เราจะมาสรุปบทเรียนในประเด็นเรื่องนี้กันนะคะนั่นก็คือสืบเนื่องจากเหตุการณ์การกราดยิงความรุนแรงที่หนองบัวลำพูที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เราจะได้ยินข่าวนะคะจากต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกาเกิดบ่อยๆนะคะตอนนี้มันเกิดที่เมืองไทยบ้างแล้วมันช็อกมันสั่นสะเทือนความรู้สึกคนทั้งประเทศเลยแต่ว่ามันก็มีประเด็นถามตามมามากมายนะคะว่าแล้วเราจะตั้งหลักกับเรื่องนี้ยังไงเราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงมันจะเกิดอีกไหมนะคะรวมไปจนถึงปัญหาที่ต้นตอเราต้องจัดการยังไงเรื่องนโยบายเรื่องปืนไหมนะคะหรือว่าเรื่องปัญหายาเสพติดหรือว่าเป็นเรื่องของในวงการตำรวจนะคะประเด็นต่างๆเกิดขึ้นมามากมายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะนอกเหนือจากความเสียใจและความสูญเสียของครอบครัวค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดคือมีประเด็นการตั้งคำถามในการทำหน้าที่ของสื่อด้วยเช่นกันวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะซึ่งเป็นสื่อมวลชนนะคะแล้วก็เป็นนักเขียนนักคิดแล้วก็เขาทำงานอบรมสื่อนะคะในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะคะว่าจะต้องป้องกันตัวเองยังไงแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องการทำข่าวในสถานการณ์ที่เกิดอาชญากรรมแล้วก็ในพื้นที่ที่มีอาวุธโดยตรงแล้วก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับการถือครองอาวุธปืนในสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะก็เกริ่นนำมาระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาเลยซึ่งช่วงการพูดคุยก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะแล้วขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งซึ่งก็คุ้นเคยกันดีแล้วค่ะคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจษฎาสาวทองนะคะจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีค่ะอาจารย์เจษสวัสดีครับสวัสดีพี่หนึ่งครับสวัสดีครับก็เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ของไทยนะแต่ว่าทั่วโลกเลยให้ความสนใจกับเรื่องนี้นะครับอย่างที่พี่เก๋นะฮะก็ได้เกริ่นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแขกในวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับก็คุณแฟรงค์สไมท์เนี่ยนะครับเป็นสื่อมวลชนอิสระนะครับแล้วก็จะโดดเด่นนะครับในเรื่องของ investigative journalism นะครับคือทำในเชิงสืบสวนสอบสวนนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงนะครับหรือว่าข้อขัดแย้งที่มีอาวุธเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องของhuman rights นะครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับข้ามประเทศนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่างที่พี่เก๋บอกนะว่าเขียนหนังสือด้วยนะครับโดยหนังสือเนี่ยเราก็เป็นคนที่เป็นตัวเมนหลักเลยนะครับในสารคดีที่ออกทางช่องทั้ง CNN นะครับแล้วก็ HBO ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ NRA National Rifle Association ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนนะครับเรื่องของการใช้ปืนในสหรัฐแล้วก็เป็นหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังนะเรื่องของการขับเคลื่อนทางการเมืองเราอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมสังคมสหรัฐเนี่ยจึงมีการใช้ปืนนะครับมีคนที่เห็นด้วยอยู่มากเพราะว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ทรงอิทธิพลมากๆในสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นฟันเดอร์นะครับสนับสนุนทางการเมืองให้กับทั้ง2พรรคการเมืองเลยทั้งเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำบริษัทเทรนนิ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งและความรุนแรงอยู่นะครับชื่อว่าบริษัท GJS นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของคุณแฟรงค์สไมท์นะเดี๋ยวเรามาทักทายคุณแฟรงค์กันก่อนละกันนะครับ Hi, good evening from Thailand, but I have to say good morning there in Washington DC, right? Yes, correct. ค่ะสวัสดีค่ะคุณแฟรงค์ค่ะขอบคุณมาก Thanks so much for joining us tonight here in Bangkok. Thank you. ขอบคุณครับ Okay, ครับ Then well, we will talk with Kun Frank in English. Then I and Kun Supinya will summarize our talk. We'll make it short in Thai. So, PK, shall we start the first question? Sure, are you ready, Kun Frank? Yeah, I'm ready. So maybe I start with the first question first. How do you feel what's your reaction when you heard the news from Thailand 3 weeks ago on the mass shootings and many innocent children die? So from your experience that you
live in the US and you maybe facing this kind of situation before, but when you heard this news from Thailand, what did you think? Well, the nature of the fact that it was a school shooting surprised me. Thailand has almost as much gun violence per capita as the United States, which is really quite high. And only other nations in Latin America have as much or more gun violence on average than the United States. But Thailand is fairly high. So, but what surprised me is that it was a school shooting. It wasn't some sort of criminal matter, which I think is more common for gun violence in Thailand. And then when I saw the depravity, the horrendous nature of the atrocity of killing very young children, I realized this was a horrendous crime, as bad as any of the most heartbreaking tragedies we've seen in the United States, from Sandy Hook in Newtown, Connecticut back a decade ago, to the Parkland shooting more recently, and then the Uvalde, Texas shooting more recently. So I was surprised and shocked that this had occurred, and this had occurred in Thailand. โอเคครับพี่เก๋จะแปลก่อนไหมครับ ค่ะก็สั้นๆนะคะเขาก็ช็อกกันนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าแต่จริงๆเขาก็ปัญหาของสังคมไทยเขาก็ให้ข้อมูลมานิดนึงว่าเราก็มีสถิติการถือครองอาวุธปืนนี่ก็สูงมากเหมือนกันนะคะแต่ว่ารูปแบบที่เกิดขึ้นหรือว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาช็อกเหมือนกันโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกับเด็กๆนะคะถ้าเปรียบเทียบกับเคสหลายๆเคสก่อนหน้านี้ที่เกิดที่สหรัฐอเมริกาเคสที่เมืองไทยก็มีความน่าตระหนกตกใจแล้วก็มากพอสมควรทีเดียวค่ะโอเคครับคุณแฟรงค์ครับ Does it share similar courses and pattern in terms of motivation of the most of mass shooting from your experience, especially in United States? Well, the motivation for mass shootings is difficult to determine. But one of the things that a recent study has come forward with is that it's not necessarily mental illness that's causing individuals to carry out these horrendous attacks. Though mental illness may play a role, and sometimes it does. It's more often built up resentment combined with some sort of life crisis event. Somebody loses their job, or their spouse leaves them, or someone gets killed. So this life crisis overwhelms them. And then individuals in the United States and now in Thailand decide, well, I'm going to go out with a bang. I'm going to go out and show everybody my frustration and my resentment by killing a bunch of innocent people and then often shooting themselves. So that is unfortunately not limited to the United States or anywhere else in the world. It happened. But I think this is the first time anything like this heartbreaking has occurred in Thailand. And certainly I felt it, and I know it seemed to affect a great many people in Thailand, and with good reason, because the loss of those children is unspeakable. Okay, thank you. ผมก็ถามไปนะครับว่าในส่วนของแรงจูงใจนะในการก่อเหตุกราดยิงแบบนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างเปรียบเทียบกับที่สหรัฐแล้วเนี่ยแรงจูงใจเนี่ยนะครับหรือว่ารูปแบบเนี่ยมันจะคล้ายกันหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่คุณแฟรงค์พูดแล้วน่าสนใจก็คือว่ามันไม่ได้มีสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนะครับมันผสมกันหลายๆอย่างปกติแล้วเนี่ยควรจะนึกถึงเรื่องของการเจ็บป่วยทางจิตใจจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่สาเหตุเดียวเท่านั้นนะครับมันอาจจะมีเรื่องของวิกฤตในชีวิตของผู้ก่อเหตุอย่างเช่นนะครับมีความบีบคั้นบางอย่างหรือว่าแม้กระทั่งผู้ครองนะครับสามีหรือภรรยาเนี่ยทิ้งไปก็ก่อให้เกิดความเกิดเป็นปมแล้วก็นำมาสู่เหตุกราดยิงได้ดังนั้นโดยสรุปคือว่าเรายังไม่ควรที่จะไปปักใจนะครับแล้วก็บอกว่าสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเนี่ยคือสาเหตุของการกราดยิงนะครับโอเคครับ And then, but somehow we have to really investigate to prevent this not to happen. Of course, this came from many causes, but do you think what is the main root of this kind of problem, like crisis, injustice, or economic problems? What is the most that we should be concerned most in order to solve from the foundation of the problems, or maybe can enhance, or what do you think? The common denominator in enabling gun violence
is easy access to guns. Now, the situation in Thailand is different from the United States. In the United States, in most states, someone with a driver's license or a government ID can go into any gun store and buy a gun within a matter of 30 minutes. And there'll be maybe a cursory background check, which generally is so porous it's almost ineffective. But almost anyone in this country and can buy a gun. 18 and up, you would have to go through a minor background check, but that would be cursory, and you can walk out with a handgun or a weapon like an AR-15, a semi-automatic, relatively high-powered rifle. If in Thailand, that's not the case. Guns are not readily accessible. There's not a civilian gun market. In Thailand, guns are accessible to current and former military officers, as this individual, the shooter in this case, was. That's where he got the gun. So the question is does it make sense to have it be hard for most civilians in Thai society to get a gun, but very easy for a military officer or a former military officer to get guns and access guns that they're able to use when they're off duty? And I'm not disparaging anyone individually by saying this, but it's a fact that many of the guns that end up in criminal hands in Thailand are being sold by corrupt military officers or former military officers through those conduits from the military to personnel and then out to criminal elements. So people are making money off this. But that's the source of the guns that are causing gun violence in Thailand, which is quite high. So if we're going to talk about what needs to be done, it's about cracking down on the military, the corruption in the military that's allowing these guns to be resold on the Thailand black market. ค่ะก็ถามเขานะคะว่าแน่นอนเขาตอบว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุการที่คนอยู่จะตัดสินใจลุกมากราดยิงใครอาจจะปัญหาวิกฤตชีวิตอาจจะมาจากปัญหาเศรษฐกิจสังคมแต่ว่าปัญหาหลักๆมันคือสาเหตุหลักๆคือคนเข้าถึงอาวุธได้ง่ายนะคะเขาพูดว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพียงแค่มีเขาเรียกว่าบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่นะคะก็สามารถที่จะไปซื้อปืนภายในครึ่งชั่วโมงนะคะอันนั้นคือปัญหาของอเมริกาที่คนเข้าถึงอาวุธปืนง่ายแต่ว่าในประเทศไทยจริงๆเข้าถึงยากกว่าคนที่จะเข้าถึงอาวุธปืนได้ก็คือแน่นอนคนที่มีอาชีพโดยตรงเช่นตำรวจทหารหรือว่าคนที่เกษียณอายุอย่างเคสที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะคะซึ่งปัญหาตรงนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ทำให้อาจจะต้องทบทวนนะคะแล้วก็ต้องดูต่อไปค่ะเสริมไหมคะอาจารย์เจตแต่สรุปสั้นไปนิดนึงค่ะครับจริงๆผมว่าก็ได้ใจความนะครับสำคัญเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างการได้มาซึ่งปืนในประเทศไทยซึ่งมันไม่ควรจะได้มาง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยต้องไปดูแล้วล่ะว่าปัญหาเบื้องหลังมันคืออะไรนะครับปัญหาในเชิงโครงสร้างในเชิงระบบตรงนี้นะครับการเข้าถึงปืนของเจ้าหน้าที่ของไทยนะครับthenคุณแบงค์ครับ in this case well if you look at Thailand and United States we have different contexts in terms of guns so any law or policy on guns should be changed maybe you can look at the case of Thailand and United States comparatively well you certainly can and the levels of gun violence are quite high. Thailand is one of the countries around the world that has a level of gun violence almost as high as the United States, which is surprising for a nation outside of Latin America. Latin America has as much or more gun violence than the United States, and that largely, in my view, has to do with the fact that Latin America has the highest level of inequality. The gap between rich and poor people in Latin America is extremely high. And this, I think, feeds into a social structure that has a high level of crime and then a high level of gun violence. I think Thailand is facing now this problem. This, I think, should be seen by the Thai government as a wake-up call that there's a problem here, that the problem is the access to guns. The problem is corrupt military officers that are selling those weapons on the black market. And I'm not singling out anybody in particular, because this can come from any military base or any military personnel anywhere in the country. But there's no doubt that's where the overwhelming majority of the guns that are used in crimes
seem to be coming from based on what limited data we have. And that's the problem that has to be addressed, right? But how that works in a country like Thailand, I think is questionable. A country that is dominated by the military, allied with the monarchy, where you have Majay-less laws, where insulting the monarch itself can be a crime. I think it raises problems about how to address this issue. And I'm not trying to insult anyone, but I am pointing out this is where the guns are coming from. And if you want to curb gun violence in Thailand now, before it gets even worse, that's where the focus has to be. โอเคครับครับก็คุณแฟรงค์ครับก็พูดถึงกรณีของประเทศไทยว่าผมว่าน่าสนใจคุณแฟรงค์บอกว่ามันน่าจะเป็น wake up call นะก็คือเป็นสัญญาณที่สำคัญนะให้เรามาตระหนักถึงปัญหานี้นะครับว่าคือตั้งคำถามว่าปืนเนี่ยมาได้ยังไงนะครับมันเข้าไปอยู่ในตลาดมืดได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่คุณแฟรงค์ได้บอกเอาไว้แล้วก็ได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบผมว่าอันนี้น่าสนใจคือตัวเลขของกรณีที่มีความรุนแรงจากการใช้ปืนแล้วก็อาชญากรรมนี้นะครับและเป็นอเมริกาเนี่ยจะสูงมากนะครับซึ่งตรงเนี้ยคุณแฟรงก์ก็วิเคราะห์ว่าสาเหตุที่มันสูงมากที่ละตินอเมริกาเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องความไม่เท่าเทียมกันนะอย่างมากช่องว่างนะระหว่างคนจนคนรวยสูงมากที่ละตินอเมริกาซึ่งมันก็จะส่งผลมาสู่เรื่องของอาชญากรรมแล้วก็ความรุนแรงของการใช้ปืนด้วยดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็น่าสนใจนะครับที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะว่าอันนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างของปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็ปัญหาเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าก็เหมือนที่คุณแฟรงค์บอกนะครับมันน่าจะเป็น wake up call เนาะเป็นสัญญาณเตือนที่ดีแล้วก็ดังมากๆครับค่ะก็อันนี้เราก็เริ่มต้นนะคะด้วยการทบทวนประเด็นปัญหาเรื่องการกราดยิงซึ่งหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงอาวุธปืนนะคะทำยังไงที่ไม่ให้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ให้โดยเฉพาะถ้าในประเทศไทยที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีในตลาดมืดเนี่ยจะแก้ยังไงอันนี้มันก็เป็นคำถามถึงกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะก็เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาคุยประเด็นภาพรวมในการรับมือกับความรุนแรงแบบนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสลับมาพูดประเด็นเรื่องของสื่อกันบ้างดีไหมคะเพราะว่าหัวใจสำคัญของเวทีวันนี้หรือว่าที่เราคุยกันวันนี้โดยเฉพาะ Cofact เนี่ยเราก็สนใจในเรื่องของการค้นหาข้อเท็จจริงหรือการนำเสนอข้อเท็จจริงแล้วเวลาเกิดเหตุแบบนี้แน่นอนสื่อก็นำเสนอข้อเท็จจริงแต่ว่าพอมันเป็นข่าวอาชญากรรมมันเป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้นะคะถ้าสื่อเสนอเยอะเกินไปก็อาจจะมองว่าล้ำเส้นขัดจริยธรรมCode of Conduct หรือว่ารูปแบบวิธีการควรจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวอาจจะลองฟังจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็ทำงานด้านนี้โดยตรงนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เจตถามเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะเปิดไมค์ด้วยค่ะคุณแฟรงค์ now we're going to move to the question that focus on the role of media so Thai media were criticized a lot for reporting without ethics.But media defended that they needed to show facts. What is the line? Which is the line to draw between media duty and responsibility, investigation versus violation? So, do you have any case, code of conduct, or any examples from United States or other country when they have to face the same situation?There are two things here, and I want to separate them. A code of conduct is one thing. For instance, the reporters, I believe from CNN, that went past the police line to go into the school and then were criticized and apologized and then left the country. That was unfortunate. That was something that was unwise for them to have done, and they should not have done that. And if they had done that in the United States, they would have been arrested just like they were sanctioned in Thailand. So,that was unnecessary, and it's also not a necessary way to get the story, right? I mean, I've done a lot of investigative reporting, but you have no privilege as a journalist in any country, in any setting, to be able to break the law, right? In terms of laws that would apply to everyone. Now, in terms of information, no one can tell a journalist, or no one's in a position to say what is factual and what is not. That is up to the audience or the listener or the viewer or the readers to determine whether or not a report
is fair or objective or accurate or not. Because as soon as you say report the facts and not other things, then what you're really trying to do is influence the way the information is being presented. And we don't want to have genuine press freedom. You can't have any government interference in that. So journalists should act ethically and responsibly. That's important, and they need to do that at all times. But journalists can report the story as they see fit, and often facts are in dispute or not completely known. And then it's important for journalists to report the facts that they know, to tell the viewer, the reader, or the listener what they don't know, and then let the audience decide what they think is true and accurate and what they think is not. But those two things, being ethical in one's reporting and who determines what's factual and what's not, really need to be separated. But they're both important in a way, right? At least in those. น่าสนใจค่ะสรุปหน่อยค่ะ ก็จริงๆก็น่าสนใจนะครับว่าผมถามไปนะครับว่ามันจะมีเส้นแบ่งยังไงนะฮะระหว่างการทำหน้าที่นะครับของสื่อว่าจะต้องรายงานข้อเท็จจริงนะครับหรือว่ามันจะก้าวข้ามนะครับเส้นแบ่งของจริยธรรมไปหรือเปล่านะซึ่งตรงนี้คุณแฟรงก์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะบอกว่ามันเป็นแฟกต์หรือเปล่ามันobjective หรือเปล่าคือมันมีความไม่คือภาษาไทยเขาเรียกว่าภาวะวิสัยเนาะอัตตวิสัยนะก็คือแบบความเป็น objective ก็คือว่ามันไม่ได้มีการเอาตัวของเราเนี่ยเข้าไปตัดสินนะครับในการรายงานข่าวหรือเปล่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทางคนดูเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินเองนะอันนี้คือสิ่งที่คุณแฟรงค์ได้บอกเอาไว้นะครับแล้วก็กรณีของ CNN นะครับคุณแฟรงค์ก็แตะไว้เหมือนกันที่มีกรณีที่นักข่าว CNN นะครับเข้าไปในเขตพื้นที่ห่วงห้ามแล้วก็ถูกแซงชั่นในประเทศไทยเนี่ยนะครับคุณแฟรงก์ก็บอกว่าเรื่องนึงเลยที่แน่นอนนะฮะว่าคือนักข่าวเนี่ยนะครับจะต้องเคารพกฎหมายนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเส้นที่สำคัญว่ายังไงก็แล้วแต่นักข่าวต้องเคารพเรื่องกฎหมายนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าพี่เก๋มีอะไรจะเสริมไหมฮะค่ะก็ประเด็นที่เขาพูดน่าสนใจนะคะคือเราพยายามจะถามว่าพอมันเกิดเหตุแบบนี้สื่อก็อยากจะรายงานข้อเท็จจริงแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะล้ำเส้นไปแต่คุณแฟรงค์เขาก็พยายามจะพูดว่าบางทีมันก็ท้าทายเหมือนกันมันก็ยากเหมือนกันที่สื่อเองจะไปบอกว่าอันไหนคือข้อเท็จจริงโดยเฉพาะที่มันเป็นเหตุอาชญากรรมเขาก็แนะนำว่าสิ่งที่สื่อควรทำก็คือจริงๆสื่อก็ควรจะรายงานไปว่าตามสิ่งที่ตัวเองเห็นแล้วก็แต่ก็บอกไปว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นที่เรารู้แต่ก็ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นก็เป็นหน้าที่ของคนดูจะต้องพิจารณาตัดสินเองคือคล้ายๆแบบว่าอาจจะไม่ได้ฟันธงว่าอันนี้เป็นแฟกต์หรือเป็นข้อเท็จจริงแต่ว่าบอกว่าเราเห็นอะไรแล้วก็มีเรื่องที่เรายังไม่เห็นอีกเหมือนกันหรือยังไม่ชัวร์อีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องที่คนดูจะต้องคิดต่อเองอันนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจนะคะ Is it correct I rephrase you saying that it is challenging to really determine for the journalists what are facts or not but just only provide evidence what they see and telling the audiences that this is what they know and telling them that what they still don't know and then let the audience make a judgment. That is correct. Yes, that's pretty much correct. But I think that journalists need to be free to report. No one should be telling a journalist what is factual and what is not. Right? If they want to challenge a version of events, they can rebut anything that is said. But the whole notion that you have somebody who's sort of policing what's objective or what's accurate or what's factual, that's a problem, right? Because that has to be all of us in society taking responsibility for that, and not merely someone in authority decreeing that a journalist is somehow reporting fake news, for instance, that kind of thing. Because that, in the end, undermines press freedom for everyone. Right? What we need are constructive, healthy conversations and criticism about reporting, but not labeling journalists as something that makes it harder for them to report and have credibility. That becomes a problem. The journalists have to earn their credibility, but it's important that everybody understand that journalism is an imperfect process, and it is a process of reporting. And you're constantly finding out new information as you go. That's the way it works.
ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะที่คุณแฟงบอกว่าเรื่องของวารสารศาสตร์เนี่ยมันมีพลวัตนะผมใช้คำนี้แล้วกันคือไม่ได้จบซึ่งคือสิ่งที่เราบอกว่ามันเป็นแฟกต์วันนี้พอเหตุการณ์มันพัฒนามันมี development ของเหตุการณ์มันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้มันมี twist and turn นะมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นด้วยแล้วก็ชอบวิธีการมองแบบนี้ว่ามันไม่มี perfect สิ่งที่ perfect สำหรับงานทางด้านวารสารศาสตร์มันมีการเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่คุณแฟงย้ำจริงๆย้ำไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะว่าทำไมนักข่าวจึงจำเป็นจะต้องมีเสรีภาพมีจริยธรรมมี ethical ทำไมต้องรายงานอย่างมี ethical เพราะนั่นจะเป็นเครื่องการันตีเสรีภาพเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี ethical มี code of conduct หรือว่าสามารถจะรายงานได้อย่างมีกรอบทางจริยธรรมแล้วเราก็ดูแลกันเองเนี่ยเราจะไม่ถูกแทรกแซงโดยรัฐเมื่อเราไม่ถูกแทรกแซงโดยรัฐแล้วเนี่ยเราก็จะมีเสรีภาพอันนี้คือสิ่งที่คุณแฟงพูดเมื่อครั้งตั้งแต่รอบที่แล้วด้วยแล้วผมอาจจะไม่ได้สรุปในครั้งที่แล้วแต่ผมมองว่ามันเชื่อมโยงกันคือการทำหน้าที่นะครับบนพื้นฐานของจริยธรรมมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของเสรีภาพและการแสดงออกด้วยครับค่ะhe just quoted you that you said that ethical journalism will be a defender for press freedom. At the same time, press freedom also need to be upheld or safeguarded for the journalists to do their job. It's a good point. Yes, but when we're talking about journalism, it's dynamic and it's ongoing. That's as we agree. But when it came to like sensitive news or like crimes like this, you also have to be careful not to violating like the victims or the relative or publishing some kind of pictures. But it depends. For example, if it is about mass shooting, political mass shooting, like confrontation between police and the protester, some say that you should broadcasting it, you should review it, you should investigate it. In order to check and balance the authority, but the case like this, some people say that the media should not like interview the relatives of the victims right away because it will cause them sadness or something, and they should not repeat the story because it will hurt people. So what the lines should be the same code of practice. What the difference for the journalist to make a decision when they have to report crimes, but maybe like crimes like mass shooting in Thailand recently, or maybe crimes like political one? Yeah, that's a good question. I think it's important for journalists to cover all shootings, especially mass shootings or shootings defined usually in the United States at least as 4 or more casualties in one shooting. Those shootings need to be covered, whether it's police shooting protesters, which is very important, or whether it's this mass shooting in a school, which is also important. The difference, I think, is that when you have a school shooting involving children, journalists have to be sensitive in approaching parents, especially parents that have lost their children. There can be nothing worse than this. And I've been affected by knowing the possibility that could happen has terrorized me, right? After shootings have happened in the States, because I think of kids that I know, oh my God, it could have been. So I think when a journalist is covering that story, they have to try not to re-traumatize people. And there's techniques to do that, but one of the ways to do that is to give the parents the opportunity, not to stick a microphone in their face, not to be aggressive, but to say, I'm sorry for your loss. I'm with the press. If you would like to say something, I would like to record your interview, but it's up to you. If not, I'll respect your wishes. I think that is the way to approach people. I don't think it's right or wrong to interview someone right after a shooting. It's wrong if you get in their face and corner them in a way that they're not expecting it, and maybe they're having a private emotional reaction that they don't need to share. But asking their permission to interview them, I think would be appropriate.
And some people will say no, and some people will say yes. Because the story itself is important. The horror of the story is important that these children were killed. Now, if you're a camera operator or a TV crew, you don't want to film the bodies. Now, sometimes in the United States, we had a case where there was an individual that was claiming that the Sandy Hook shooting was a hoax. So in a way, the actual footage of the remains of the children would have been important to show it wasn't a hoax. But they're so graphic, even for that purpose, you still can't put them on the air. So I think you have to be sensitive to how you're going to tell the story. And I think journalists that have experience in covering mass shootings learn how to tell the story without necessarily getting too close, right? If you're a TV crew, just filming the scene outside, filming the parents who are grieving with each other over their children who are inside and have been killed, showing the parents grieving on the outside tells the story of what happened to their children without having to go in there. So I think the story has to be told, but journalists need to bring sensitivity in the way they tell it whenever they're dealing with any loved ones or survivors of those who were killed. And that could also be in a criminal shooting. Just because someone is a criminal suspect or was killed in a criminal shooting doesn't mean that individual was not someone's son or someone's brother or someone's spouse. So you still need to be respectful and considerate and sensitive when you're interviewing loved ones of anyone who was killed. But the stories themselves of the violence, that needs to be reported. And establishing accountability for things like police shootings, we have a lot of experience with that in the United States. That is very important and still important. And that would also apply to Thailand and to other nations. ยาวเลย ครับ ก็ yes, I mostly agree with you. And the problems in Thailand that the easy question that most of the reporters asking the relatives of the victim is, how do you feel? So you don't have that in the United States, right? That kind of question. You could ask it, but I think most journalists wouldn't ask that. That's it's too private. It's too overwhelming. Yeah, but I think in Thailand, like they try to dramatize the news, so they want to make it sensational. They want to make it dramatic. So like instead of finding fact, they normally go for something that trigger like emotional like moment. Like they want to see tears of the interviewees. That's why this kind of question like occur like regularly in Thai media interviewing. But let me recap what you just explained. I will do it in Thai. ก็เดี๋ยวผมช่วยคือจริงๆแล้วมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือพี่เก๋ถามบอกว่าเราจะสามารถทำงานยังไงได้บ้างอันนี้ถามสรุปนะฝั่งของคุณแฟรงก์ก็บอกว่าผมชอบกรณีที่บอกว่าการที่คุณจะเอาไมค์ไปจิ้มถามเขาแล้วก็ไปต้อนเขาเพื่อจะเค้นให้เขาได้คำตอบอะไรมาสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยคุณแฟรงก์ก็บอกว่าแทนที่ทำแบบนั้นเนี่ยเราเนี่ยถามเขาก่อนนะว่ายินดีที่จะอยากจะพูดอะไรไหมคุณอยู่กับสื่อเนี่ยคุณอยากจะพูดอะไรไหมอาจจะ yes ก็ได้อาจจะ no ก็ได้เขาอาจจะตอบ yes หรือ no ก็ได้เนาะแล้วก็ให้สิทธิ์ที่เขาตัดสินใจครับว่าเขาอยากจะพูดอะไรแต่ว่าผมคิดว่าการที่จะเคารพความเป็นส่วนตัวของเขานะฮะมันจะต้องมีเรื่องของความเข้าอกเข้าใจเห็นใจเขาด้วยสำหรับคนที่เพิ่งจะสูญเสียมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่า re-traumatize นะ re-traumatize คือว่าเขามีบาดแผลในใจอยู่แล้วครับเราจะต้องไม่ไปตอกย้ำหรือทำให้บาดแผลเนี่ยมันยิ่งแบบรุนแรงนะครับมากขึ้นไปอีกแล้วก็ต้องมี sensitivity คือมีความเข้าอกเข้าใจมีความภาษาบางครั้งเขาเรียกความไหวรู้นะความไหวรู้ต่อความรู้สึกความรู้สึกเจ็บปวดแผลในใจของเขาอันเนี้ยนักข่าวเองต้องมีสิ่งเหล่านี้ให้มากๆนะครับค่ะก็ใช่ค่ะก็เลยเล่าเขาเป็นเหมือนกันว่าประเด็นที่สื่อไทยมักจะถูกวิจารณ์ก็คือมักจะเอาไมค์ไปจ่อถามญาติว่ารู้สึกยังไงหลังจากเขาสูญเสียอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าที่อเมริกามีแบบนี้ไหมเขาก็ตอบว่า
ส่วนใหญ่นักข่าวก็จะไม่ถามอะไรแบบนี้หรอกเพราะมันเป็น private มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นความรู้สึกอะแล้วมันจุกมันท่วมท้นอะคือเขาจะไม่ไปถามมันเป็นว่าคุณรู้สึกยังไงเนี่ยมันเป็น private ก็ต้องเคารพสิทธิของเขาแต่ว่าสิ่งที่สื่อควรจะนำเสนอก็คือภาพรวมของเรื่องราวเหตุการณ์แล้วก็ควรรักษาระยะห่างมากกว่านะคะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นแนวปฏิบัติที่สื่อไทยน่าจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเยอะขึ้นมากเลยนะคะเพื่อให้คำถามแนวเนี้ยมันลดลงแล้วก็หายไปค่ะก็ ประเด็นก็คือว่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าแล้วบางครั้งสื่อเองของไทยก็อาจจะทำตัวเป็นตำรวจด้วยคือสืบสวนสอบสวนไปเองด้วยsometimes Thai media also play a role like being a police themselves as well to investigate this and that. So do you think it is okay, or of course it's not okay, but media sometimes defended that we have to seek justice for those who face injustice. So sometimes we have to investigate. And sometimes they even try to hint who should be punished or something. So you think how far the media should go for especially when they go deep about investigative journalism? I think that investigative journalism is some of the most important journalism. And being able to investigate matters is absolutely essential for any healthy democratic society. And is when societies start to limit investigations, start to say journalists shouldn't be asking those questions, journalists shouldn't be looking for that kind of accountability, that's when you start having authoritarianism creeping. And I think this is a very fine line in Thailand where there are a lot of forces at work. But it's absolutely important when you have incidents that are disputed or clearly crimes, right? Disputed, like in a police shooting of protesters, that has to be investigated. We need to know who was involved, what the circumstances were, what the police or government investigation is done, who's carrying it out, and whether or not it's led to resolution in a way that resolves what happened. And if there isn't resolution about what happened, if we don't get any answers, that's when it's even more important that journalists continue. And similarly, in this case, to have reporting on who was the individual who was the shooter, right? We don't need to say his name, right? I think we should minimize the degree to which anybody says the shooter's name, but we know he was a military officer. Well, that's where he got the gun, right? Because it's not easy in Thailand for anyone to get a gun unless you're in the military. That helps us understand part of the problem, right? But the next question is, well, why is it that there aren't more controls over the military's access to firearms, right? That's a fair question to ask. And that's something that needs to be asked because this individual did not operate in a context or outside. He operated in a context. He didn't just fall from the sky with a gun in his hand and go to the school and start shooting people. He had access to those weapons. He had a life crisis, it seems, and he decided to act on it. But the real question is, why did he have access to those weapons in such a manner, especially since he wasn't acting in an official capacity, right? That's, I think, where the questions need to lie, and I think there's things that can be done. And that means reporting on the crisis right as it occurs, right? Now, going up to a parent and saying, how do you feel, is a cheap shot. That's not good journalism. It's just a cheap way to try and get a reaction. A better way would be to win the confidence of a parent and have them just take them to the home to show you the child's bed, the child's school books, the child's backpack, the child's favorite toy, pet if they had a pet, right? So people realize the great loss of this individual. That's what we're talking about. The loss of all these innocent lives. That's what we want to focus on. And there are better ways than doing that than traumatizing the parents by asking them how they feel. But that's separate from investigating what happened in the murder of these children and how the individual got the gun and what his apparent motivations were. That has to happen at the same time no matter what.
And nobody should stand in the way of the search for accountability, because that's how all of society benefits. Everyone in Thailand has an interest in knowing what happened here. How could this happen? And how could we prevent this from happening again? The purpose of the meeting is to facilitate, not to answer those questions necessarily, but to ask those questions so we as a society, or Thailand as a society, seeks to answer them. And of course, that's easier said than done. Actually, to recap your point, actually from what you just saying, it means that journalists also can do story about families or sorrowness or whatever, but the problem, the key point is the method, right? Yeah. How to do it based on respect. It means that you still can do story about how family, what happened to the family after the tragedy, but not just like direct way to into them how you feel, but you need to really design. You need a good method to do this, and that I think you need to be professional, and it's not easy. ใช่ไหมคะอาจารย์เจมส์ I think that the point is, I'm trying to recap what you just mentioned. I think when we can report this kind of incident, but it have to be noted, it have to be bear in mind that we do it for the sake of the public. In order to prevent the violence, we have to think about the general public, not make it like into like personal matter, something about like personal feeling, like because that can be re-traumatization. Okay, this is what I try to recap what you just said. Okay, let me like shortly translate it into Thai ก็จริงๆคุยกันยาวนะฮะแต่ผมมองว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเรายังสามารถรายงานเรื่องเหล่านี้ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องตั้งคำถามว่าสังคมได้อะไรนะครับแล้วก็มันก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็เป็นการป้องกันเหตุแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรบ้างหลีกเลี่ยงนะครับการทำให้มันกลายเป็นประเด็นส่วนบุคคลเช่นเรื่องของความรู้สึกนะอารมณ์ความอ่อนไหวนะครับอันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาเป็นกรอบในการเอามาใช้ได้นะครับเก๋ยกตัวอย่างเขาพูดตัวอย่างนิดนึงค่ะเขาบอกว่าแทนที่จะเหมือนกับเอาไมค์ไปจ่อถามว่าญาติของผู้เสียชีวิตหรือญาติของเด็กรู้สึกยังไงเสียใจหรือไม่ให้เขาร้องไห้ออกมาเขาใช้คำว่าเป็น cheap way นะคะคือมันเหมือนกับแปลว่าอะไรดีมันไม่แพงถ้าเกิดแพงนี่คือไม่แพงมันเป็นวิธีที่ไม่แพงหรือว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายเกินไปมันดูไม่ดีถ้าเกิดจะแปลให้แบบว่าถ้าตรงๆบอกมันอาจจะดูมักง่ายเอางี้แล้วกันนะดูแย่เนาะแต่ว่าถ้าจะทำจริงๆถ้าเรานึกถึงสารคดีต่างประเทศก็คือว่ามันจะต้องใช้เวลาสร้างความเชื่อมั่นหรือว่าสร้าง respect กันแล้ววันหนึ่งที่เขาบอกค่ะว่าครอบครัวอาจจะเชิญนักข่าวเข้าไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ไปดูสนามเด็กเล่นหรือดูห้องเรียนห้องนั่งเล่นของลูกซึ่งเราก็เคยจินตนาการเราก็เคยเห็นในสารคดีต่างประเทศเหมือนกันก็คือแต่มันต้องใช้เวลาไงสารคดีรายงานข่าวแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ทำทันทีอาจจะใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งซึ่งสื่อก็อาจจะไม่สนใจแล้วใช่ไหมคะว่าตอนไม่มีกระแสแล้วสื่อก็จะรายงานณเวลานั้นแล้วก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็ดราม่ากันแต่ว่าจริงๆถ้าเราอยากจะเสนอเรื่องราวของชีวิตของครอบครัวที่เขาได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมเราก็ทำได้เพียงแต่ว่ามันต้องละเอียดกว่านี้เนาะไม่ใช่ cheap way อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับโอเค then คุณแฟรงค์ you mentioned about the roles that media should play in order to prevent the future violence to occur. Then can we go in details what kind of things or what kind of roles that media should play? Well, it's about asking the right questions or asking a whole slew of questions and seeing which ones yield the most useful answers, right? How did the shooter get the gun? Number one. Well, in this case, he was a military officer. Well, how easy is it for military officers to get guns? Well, apparently it's very easy. In fact, military officers are the only ones in Thai society that seem to have access to guns. Well, then how do all the criminals in Thailand get guns? Since we know that Thailand has a very high murder per capita rate, murders per person, than many other societies, so high that it's close to the United States, which is not the highest in the world, but the highest among advanced nations in the world.
right? Thailand's a developing nation, and its gun violence is still high. Well, why is it high? Because its weapons are apparently being tracked from the military through corrupt officers then to criminal elements in society. Those are the kinds of tough questions that need to be asked. And then why is it? Why aren't there more controls on the weapons when they're being controlled by the military? Why is it so easy for guns to find their way to criminals in Thai society? These are the kind of questions that accountability journalists ask, journalists that are trying to help society find answers to questions. And the fact that they're tough questions that make individuals and people in power uncomfortable shows that they're the right questions to ask. โอเคครับผมก็ถามว่าสื่อสามารถที่จะป้องกันไม่ให้ความรุนแรงยังไงได้บ้างนะครับทางคุณแฟรงก์ก็บอกว่าก็ต้องถามคำถาม the right question ต้องถามคำถามให้ถูกต้องแล้วก็ตรงประเด็นเขาก็ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นกรณีของไทยเนี่ยนะครับก็อาจจะถามถึงที่มาของปืนนะครับได้มาได้ยังไงนะครับแล้วก็คือตรงนี้เนี่ยอาจจะเจาะไปที่ปัญหาด้วยว่าเพราะว่าอย่างของไทยเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมเนี่ยต่อหัวประชากรเนี่ยนะครับสูงระดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็อยู่แถวหน้าของประเทศกำลังพัฒนาด้วยอาจต้องมาตั้งคำถามในเชิงโครงสร้างนะครับว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงแล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงครับค่ะก็ถ้าเป็นบทบาทหน้าที่ของสื่อเหมือนเขาก็พยายามย้ำนะคะว่าสื่อก็ควรจะ investigate หรือเจาะตรงนี้แหละค่ะปัญหาเชิงโครงสร้างนี่แหละถ้าสื่อจะช่วยได้ในการป้องกันความรุนแรงก็คือว่ารายงานข่าวหรือเจาะค้นหาข้อเท็จจริงถึงสาเหตุของการที่ทำไมอาวุธปืนถึงแพร่หลายเพราะในไทยเนี่ยต่างจากอเมริกาตรงที่จริงๆเราไม่คนทั่วไปไม่สามารถจะเข้าถึงอาวุธปืนได้แต่ทำไมถึงเข้าถึงได้ซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวพันกับปัญหาเรื่องด้านมืดนะคะในวงการเขาเรียกว่าของไทยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องถ้าสื่อตรวจติดตามเข้มแข็งต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้เกิดการแก้ปัญหาในระยะยาวได้ค่ะโอเคเวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะมี2คำถามสุดท้ายแต่ว่าระหว่างนี้ถ้าท่านใดมีคำถามก็แลกเปลี่ยนเข้ามาได้เลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวผมถามคำถามนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่เก๋ปิดคำถามสุดท้ายนะครับโอเคคุณแฟรงค์ครับ social media and netizens also stipulate stories online how netizens should be responsible and how tech platforms should contribute to regulate violent clips or pictures or sort of content. Yeah, I think netizens have a role just like more experienced journalists to be able to report the news. I think having a camera and being able to go to an event and be a citizen journalist is a very important development and one that's going to be here with us going forward. And I think it's a useful contribution and an important. I think media platforms have played both positive and negative roles in society. I think that it's important to disseminate information, but I think media platforms have to monitor themselves so that they don't put out false information without labeling it as being information of dubious origin. And some of the larger platforms, Twitter, Facebook, have started doing this under pressure. They didn't do it voluntarily necessarily. Twitter was a little more responsive than Facebook, but Facebook really had to be pushed. But that's the only way you're going to limit the amount of fake news or propaganda that's being disseminated in the name of bona fide information. And I think it's important to play a role to not allow information that is really propagandistic to be circulating without marking it as so. You don't want to censor it, but you want to be able to mark it. And I think that is quite important. And there are images too showing violence that could be violence of the remains of gun violence victims, like the children in the school, or other acts of violence that, especially if they're hate crimes, that you don't want to be disseminating because that's fueling that kind of violence. There are people that want to see
minorities being attacked and things like that. So you don't want these platforms don't want to end up being platforms for hate speech, blatant disinformation, because it's hard to determine what's disinformation, but in many cases you know it when you see it, and as well as violence, right? I think some of the platform companies have gotten better, the bigger ones in recent years, at policing themselves, but then we have other platforms that are popping up that are totally unregulated, like Gab, Parler, and others that we read about and know about. So I think this is an ongoing struggle, and it's going to require the input of everyone to find solutions, because the problem is so big and it affects all of us that I think we all need to have a say in it somehow. โอเคครับโอเค thank you ผมก็ถามถึงการทำงานของทั้งสื่อออนไลน์นะครับแล้วก็บรรดาเนติเซนนะหรือว่าประชาชนชาวเน็ตที่มีส่วนร่วมอย่างมากนะครับในการที่จะทั้งเสพแล้วก็แพร่กระจายความรุนแรงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับรวมถึงแพลตฟอร์มต่างๆนะว่าควรมีบทบาทยังไงทางฝั่งของคุณแฟรงค์เนี่ยก็บอกว่าเรื่องของ citizen journalist หรือว่านักข่าวภาคพลเมืองเนี่ยยังเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณแฟรงค์จะพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มค่อนข้างมากนะครับบอกว่าอย่างแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องมีการมอนิเตอร์เนื้อหาข่าวสารไม่ให้มันเป็นแหล่งของ hate speech นะหรือว่าการก่อให้เกิดความเกลียดชังซึ่งนำไปสู่ hate crime หรือว่าอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังการเหยียดกันเนี่ยนะครับซึ่งคุณแฟรงค์ก็ยกตัวอย่างว่าอย่าง Twitter กับ Facebook เนี่ยก็มีระบบนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการเขาเรียกอะไร voluntary คือไม่ได้ทำด้วยตัวเองแต่ว่าถูกกดดันซึ่งตรงนี้คุณแฟรงค์ก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าทั้งหมดนะครับทุกภาคส่วนเนี่ยจำเป็นจะต้องช่วยกันนะครับในการที่จะเฝ้าระวังแล้วก็กดดันมอนิเตอร์นะครับให้ไม่ก่อให้เกิดลักษณะของการเผยแพร่ข่าวลวงข่าวปลอมนะครับโฆษณาชวนเชื่อนะครับหรือว่าhate speech นะครับหรือว่าซึ่งจะนำไปสู่ hate crime ในที่สุดนี่ก็คือสิ่งที่ผมสรุปออกมาเก๋อยากจะเสริมอะไรเยี่ยมมากนะคะ You mentioned about platform Twitter and Facebook mentioning about Twitter which has a new CEO how you think Elon Musk will make things better No I think that Elon Musk is a dangerous individual I think he really has signs of being he's on the spectrum for either autism or Asperger's, and I respect that. And I remember seeing him on Saturday Night Live as the first guest to have that condition or admit having that condition. I support him and others with that. However, he seems like he is something of a narcissist at the same time, and his approach toward the war in Ukraine, his approach toward press freedom and freedom of the speech is problematic because he doesn't seem to see any limits. And I'm afraid that with him, if he's able to take over Twitter, I think that not sure if that deal has gone through yet or not, but if he is, I think that is going to be a step in the wrong direction for a major platform. We'll see how that goes, but his actions so far are not encouraging. So should we worried about Twitter? Because I'm on Twitter as well, and I think Twitter is a vibrant platform for political debate. But of course, it has its own problems. You talk about this misinformation, etc., hate speech. But under new leadership, let's see how it goes and how it would change the landscape of social media influence in the US and anywhere else like Thailand. Okay, time almost done. So maybe the last question for you. Anything else you want to say? Maybe what is the most lesson learned from the United States on this issue, gun violence, freedom, frustration or whatever and social media digital era hate so
and any way out, any hope. What is the most lesson learned from the United States that you want to tell Thai people, and what is the light at the end of the tunnel that we can call upon? I think the hope is that you've got a lot of people in Thailand that are smart, young, and eager to make a difference in the world. And I've met some of them, and they certainly give me hope that there are things that could change. And the younger generation is a generation in Thailand and in other nations that I think has a lot of promise. At the same time, lessons learned are pace yourself. It's possible unfortunately, Thailand could see more shootings. Hopefully not as horrific as this one involving small children, but there's a lot of gun violence already in Thailand. So I think people need to pace themselves, and I think they need to realize don't go for the cheap, sensational story. Step back and spend a little more time to get a better, more compelling story that serves the public better, that honors those who are killed as well as their surviving relatives, which I think is very important, and at the same time tells a story that the journalist telling it can be proud of. I think that's all. I think part of the lessons learned in the United States, that this kind of thing can be covered, but it's never going to be easy because it's always horrendous whenever you learn about or come upon the remains of people killed for no reason in a mass shooting, especially children. ค่ะสรุปหน่อยค่ะพูดดีนะคะ ก็ผมรู้สึกอันนี้ก็คร่าวๆนะฮะก็คือสิ่งที่คุณแฟรงค์บอกว่าก็ตัวของบทบาทของสื่อเนี่ยมีความสำคัญนะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปนะฮะดังนั้นเนี่ยบทบาทของสื่อเองเนี่ยนะครับมันสามารถจะก่อให้เกิดการสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้สื่อเนี่ยยึดมั่นในสิ่งที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับนี่สรุปอย่างสั้นๆพี่เก๋เชิญเลยครับค่ะก็คำถามท้ายสุดก็ถามเขาว่าอยากจะฝากอะไรไว้นะคะให้กับสังคมไทยโดยเฉพาะบทเรียนจากอเมริกาซึ่งสิ่งที่เขาพูดมันก็คือเป็นความจริงที่เศร้านะคะเขาบอกว่าประเทศไทยน่าจะมีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะนี่เขาถือว่าเป็นครั้งแรกที่รุนแรงแล้วก็ช็อกมากแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกซึ่งสื่อเองเราจะป้องกันยังไงนะคะหนังสือจะทำหน้าที่ในการรายงานที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของเราอารมณ์หรือดราม่าแต่ว่าเป็นเนื้อหานะคะที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาการสร้างความเข้าใจหรือความตื่นตัวในการที่จะป้องกันเรื่องนี้อย่างที่ว่าไปนะคะซึ่งมันก็คงต้องใช้ทั้งศิลปะแล้วก็ใช้ทั้งจริยธรรมแล้วก็ใช้ทั้งความเป็นมืออาชีพอะไรต่างๆก็ว่าไปค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนกับมันก็ดูว่ายากมากที่ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นโฮปหรือเป็นความหวังของประเทศไทยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขายังมีความเชื่อมั่นว่าคนไทยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะหรือหลายคนก็คือมีความตั้งใจดีๆที่พยายามจะแก้ปัญหาให้กับประเทศหรือว่าพยายามที่จะสร้างสรรค์หรือพยายามจะพูดในเรื่องของความคือสะท้อนสิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะคะอันนี้ก็คือถามเขาว่าอะไรเป็น light at the end of the tunnel เขาก็พูดถึงคนไทยเนี่ยแหละค่ะใช่ไหมคะช่วงแรกที่ถามก็แล้วก็นี้ครับก็ไปแนะนำว่าคุณแฟนก็แนะนำด้วยว่าอย่าไปแบบไปในทางที่ง่ายๆไปทางที่แบบว่าอย่าไปทางcheap way นะก็คือแบบให้ดูอะไรที่ผมว่าอีกฝั่งตรงกันข้ามคงเป็น crafted หน่อยคือให้มันแบบมีการลงมือทำมีความตั้งใจทำอย่าเอาแต่ที่แบบสะดวกง่ายๆอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวิธีการนึงที่เวลาที่เราจะเลือก crafted reporting จริงๆ crafted journalism แต่ journalism มันต้อง craft อยู่แล้วแต่ว่ามัน ongoing นะมัน dynamic so น่าสนใจนะคะ so it's not easy sometimes to really have an absolute answer especially when talking about journalism role of media because you said that it's dynamic, it's always changing, it's never perfect but at the same time we should not do it as a cheap way it need to be crafted and it need to be professional it need to be
sensitive, something like that. So yeah, but it's not easy, but we mostly agree with you, and thank you so much for sharing your thought with us, and especially story. Hope for the best that this kind of tragedy would not happen in the US or neither in Thailand. Anywhere And in the world, yeah. Yeah, but even though it's like imagine, like a song Imagine, but somehow we hope for the best, and yeah, thank you so much for joining us, and until next time ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะครับคุณแฟรงค์ thank you so much คุณแฟรงค์ ครับ สวัสดีครับ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็อาจจะกระท่อนกระแท่นบ้างเพราะว่าเราดำเนินรายการ2ภาษานะคะทั้งไทยและภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ติดตามกันได้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะหรือแปลผิดแปลถูกอะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมีการเรียบเรียงแล้วก็รีไรต์ออกมาเป็นบทความอีกทีนึงนะคะถ้าสนใจก็สามารถติดตามผ่านเพจ Cofact ได้ก็น่าจะผลิตเป็นบทความแล้วก็ข่าวสารต่อไปค่ะก็ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจษฎาสารทองด้วยนะคะที่วันนี้มาร่วมดำเนินรายการแล้วก็ช่วยแปลให้ด้วยค่ะขอบคุณคุณแฟรงค์ Smyth ค่ะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังนะคะพี่สุชัยน้องปูนนะคะที่ร่วมถ่ายทอดและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะพบกับ Cofact Live Talk ได้ใหม่ค่ะในโอกาสต่อไปนะคะที่ทุกท่านค่ะ stay safe and sound แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนะคะขอให้เขาเรียกว่าอะไรนะคะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ในเร็ววันค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะมีมาตรการในการป้องกันปัญหาแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ